Это воспитанники детского центра «Ana bala merkezi» под руководством Динары Аваз. В течение года они изучали родной язык, знакомились с культурой и традициями крымских татар в игровой форме. Все, чему дети научились за это время, они показали в постановке «Qolçaq». Ev yerleşken qolaylı, ev taraftan faydalı, Meganom, metro, Aşan, bazılarına çoq yanmayan, Biznes yahşı olacaq, cebim para tolacaq. Tak, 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 kim barırdı qırsızını seçüvge? Biz bugün Qolçaq masalını teşkil ettik, çünki küz mevsimi devamında ayvançıqlarnı qırımtatar tilinde ögrengen edik. Ve böyleliknen biz balalarnen em de keçken mevzularımıznı tekrarladıq, em de qış mevsimini mına böyle güzel keyfte, tantanalı şekilde qarşıladıq. Postanovka Qolçaq adaptirovana pod krımsko-tatarskih detey s учетом культурных особенностей и традиций. Но самое главное, она на крымско-татарском языке. Zenaatım, advokat, aq-uquqnı qoruma, propiska problemleri, vatandaşlıq sualleri, çoqtan-çoq nesihat ala, çeşit ciddiy diagnozlar. Qolçaq masalı asılında biz, bilesiz, balalarımızğa em urf-adetlerimizni ögretmege istedik, em milliy yırlarımıznı, nağmelerimizni. Qolçaq masalı asılında Qırımnıñ çeşit köşelerinden Aqmescitke kelgen ve sıcaq yuvada yaşamağa istegen ayvançıqlar aqqında. В постановке участвовали дети от двух лет. Для многих из них это было первое подобное мероприятие. Men bugün Horaz bayramını pek begendim. Men bugün tilki. Men bugün özüm kirpiçik. Men onı pek begendim. Biz babanen pek yahşı oynadıq. Biz dans yapacamız ele. В детском центре Ana bala merkezi проходят развивающие занятия на родном языке. Функционирует детский сад, работает кружок английского языка и проводятся уроки логопеда.